We are Rohingya freedom fighters. Hóde uggúa duwá jiníc loiyóre de asé, Arkanor mazé ARSA hóde ibáye ki goijjé, keén goijjé hoiyóre de asé, dhoilla bodhoilla bonnai ókkol goijjíl. Aziya yiántu dui tin dinot de Arkan Rohingya Salvation Armyr hálot Rohingya zuban loiyóre fúinnoyó, nizor Rohingya zuban, Rohingya sók loiyóre nizor sóke deikkóyo. Hoddúrottu Allaye hoddúror mazé ainné dé, pawar hoddúrottu hoddúror mazé ainné dé. Bormár mazé zeto dhoilla midiya ókkol asé, beggúne de asé ehón boói boóiyore úde diskacon gorédde. Hóde matár héttuá. Kintu hóde añárar Bormár mazé bicí hom zagar mazé asé, hókumotor zimmadar ókkolóttu asé. Endilla jiníc ibá hontí aiccé? Endilla zibá niki hañdor mazé fatáijja gorí loiyé. Jiníc ibá tó añára Bormár eto dhoilla militari así, Mog bagi así, añára tó aiccí gom gorí sokúr dé no dekí, iín hoçé faiyé? Endilla itarár fous ókkol edún iín hontí boinné, hontí aiccé, itarár pawar endilla ká óigiyé goi. Longi findí laçí loiyóre de asé mukabalar mazé tíaille hodún koum. Añára de asé eéñte mora síra hátiyar loi duñrai duñrai maittam de uggúa koum. Dóñk lagaile dáito de uggúa koum. Aziya itarár pawar engorí hontí óiye? Yiántu asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu ekkán statement tuillé, yián de asé duniyailla, UN olla, duniyair mazé zeto dhoilla department asé, insánolla ham gorédde ítaralla, ar de asé fura Bormár decóittalla ekkán statement leikké juab hísafe. Toi aññí de asé onoráre Rohingya zubanor mazé baiththá goríyore buzái di, bái ainde hoi aiyér. Toi yíanor mazé lekédde Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr Army statement. Toi date, tarík eriya 29 tarík Októbar 2025, REF nombor óiye de ARSAPRID ST 03 2025. Toi yiánot de asé statement, yiánot de asé mouzu óiye de kiyólla ar yiánor hotár mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé, yiánore de asé boyan gorédde mouzu yiánore, statement yiánor mouzure. Toi hoitó saádde, ziín naki Mog bagi, ULA, AA zibá niki asé, ítara ar de asé zeto dhoilla Mog bagir supporter media ókkol asé, ítara Arkan Rohingya Salvation Army ye de asé pablik marer buli hoiyóre ziyán niki ítara beggúne mili zuliyóre elzam lagar, yián de asé bilkúl golot. En hoiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu juab diyé de eriya statementor mazé. Toi aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyre, ARSAr nam yíanoré de asé cúruttu lokob diyé de Islamot de asé hóraf party ARSA buli hoiyóre lokob diyé ULA de AA éilla Mog bagir media ókkole. Yián de asé bicí golot. Endilla nam ziyán niki muúntu Islami de asé de giya hóraf party buli hoi ziyán niki nam diyé, yián de asé Islamolla ekkán de asé kiyó hóraf de asé ekkán jiníc, maincóttu de asé naforot lage de, endilla de asé ekkán nam diyóre ziyán niki leikké yián bicí bicí golot, bilkúl golot. Er media ókkole ar de asé lekédde yián. Yiánoré de asé añára ki gorír? Inkar gorír, endilla de asé nogoríbolla ariya. Te aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Armyr uore de asé ULA ar de asé Mog bagir media ókkole 22 tarík Októbor 2025 din ziyán niki ekkán Miu Kiyerwa buli hoiyóre ziyán niki fara asé. Fara yíanor mazé de asé tinnúa tocát boiyóre de asé, tinnúa de asé, pablikore de asé, maijjé mariyóre mari félaiyé buli hoiyóre ziyán niki elzam lagaiyé, yián de asé bilkúl golot, honó sóbut sára bilkúl golot, yián de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr uore Mog bagi hoódde ULA ar dase Mog bagir midiya ókkole dase elzam lagadde. Yián dase honó hákikot sára, honó sóbut sára ekkán dase elzam ARSAr uore lagaiyé de. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye honó thaimot, honó woktór mazé masum decítta ókkolor uore, ze honó koum, ze honó zator uore honódin dase nicána nobana, motolob ítarare honódin nomariyó, ítarar uore honó nuksaniyó nofoóñsa. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbaye. Aró hoódde ki, añára Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, zedún dase Arkanor mazé zeto dhoilla koum asé, zat asé, hátiyar nodóre de óile, hátiyar sára zeto dhoilla zat asé, ítaralloi añáralloi honó ducmoni nái, ítaralloi añára honó bodolaiyó noloiyum, honó ducmoniyó nogoríyum. Iín dase hoóde, e hoódde ULA, ar dase ítarar ziín niki sáñti, ítarar dase sapotar midiya ókkol asé, ítara dase honó sóbut sára golot golot dase elzam ókkol, hóraf hóraf nam ókkol dase ARSAr uore lagadde. Iín dase hoóde laganor moksúd óiye de, duniyar ziín niki UN or dase kút hásari, duniyar insánor dase hókukor dase kút ókkol asé, endilla dipartment ókkol asé, ítarare dase bekuf banaibólla bóli, gumra banaibólla bóli Mog bagiye óiya noóiya honó sóbut sára, cíñot sára, gujja sára, aga sára, hoóde honókkan sára, honó buniyad sára dase elzam ókkol ARSAr uore lagadde. Duniyar dase dipartment ókkolore bekuf banaibólla bóli Mog bagir dase gar uore ziín niki elzam ókkol uiththé, iín dase mithaibólla ar dase bekuf banaibólla bóli iín dase gorédde. Aró dase Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu dase aros gorédde UN ore, endilla zeto dhoilla duniyair mazé insánolla ham gorédde tonzim ókkol asé, dipartment ókkol asé, ítarare dase aros gorédde ki, tuáñra dase honókkanore dase endilla ULA hoódde dase ziín niki óiya noóiya lagadde elzam ókkol ARSAr uore asé, iínore dase honótte kobul nogoríba, tahkik agoijjá. Sóbut sára, iínore dase tuáñra bebuniyad iínore kobul nogoríba. Iínore dase ki goríba? Sóbutor sáte tahkik gorí baade dase tuáñra kobul goríba de. Endilla hoiyóre dase likké. Toi aró Arkan Rohingya Salvation Army dase aró lekédde, hoódde, ziín niki duniyait dase UN asé, endilla insáni hókolla ham gorédde dai ókkol asé, tahkikator sunzeng gorédde tim ókkol asé. Onorá dase Arkanor mazé aiyó. Mog bagiye hoto dhoilla gorí Rohingya koumore zulum goijjé dé. Ar dase bebuniyad honó dase cíñot sára, honó dase sóbut sára ziín elzam ókkol lager, lagar Arkan Rohingya Salvation Armyr uore. Endilla Mog bagiye Rohingya koumore dase zulum gorí no goré buli hoiyóre ziín niki ulda sida hoiyóre dase golot dase hóbor ókkol lekér, iínore dase tuáñra sunzeng goríbolla dase, leila goríbolla dase Arkanor mazé aiyó. Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba toiyar, tuáñrare zeto dhoilla modot gorá foré, torika loiyóre eto dhoilla modot goríbolla Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba toiyar asé, en hoiyóre likké. Aró hoódde ki Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé Rohingya koum, endilla aró zeto dhoilla koum ókkol asé, ítarar hókolla, ítarare hefazot goríbolla Arkanor zobinor mazé kayem dayem dase sabit kodom asé, en hoiyóre likké, beci lamba gorí likké, añárar ziín midiya báiyain ókkol asó, onorá dase cúndor gorí koumore buzái diyóre aibá de eriya. Toi bad baki aró kessú dase hóbor. Aziya dase aró kessú kúcir hóbor. Foila sátor mazé añárar kessú báiyain de dómki lagail midiyar matahát eriya, midiya báiyain de. Hondilla hoité gile, Mog bagiye yar age dase statement lekkílle, IIMM or hañsé eriya. Yián loiyóre dase koumore de, ARSA re dase dómki lagaiyóre dase himmot udda Mani hoilla de faní gorí félaile endilla mikká gorí hoiló. Toi zeéndilla mor báiyain ókkol, midiya báiyain asó, endilla oinno oinno de asé, bicí ahól ola báiyain ókkol asó, onoráre hoó zadde. Zeéndilla Mog bagiye de asé, honó de asé, sóbut sára elzam ókkol ARSAr uore lagar, Ruáingga koumor uore lagar, duniyaye de asé, ínoré tahkik nogoríyeré honódin accept nogoré. Endilla Arkan Rohingya Salvation Army ye time to time de asé ódode statement lekíyore, juab diyore zar. Ziín misá hotá, óiya noiya elzam lagar, iínoré de asé juab ókkol diyore de asé duniyair muúntu ódode statement lekí der. Bahu zodiyó de asé tuáñra mazé mazé aiyóre hondilla dhor ókkol lagó de, hondilla hímmot báñgi zagói fán, ar de asé dhore hoilla faní ói zagói hoó de, endilla gorí hotá ókkol hoói aiyé de, yíanor babote onoráre baiththá gorí kessú hotá hoói aziyar report eriya. Toi buzíbolla ki statement Arkan Rohingya Salvation Army gín de asé accept gorér, náki ULA ódde e ar de asé endilla Mog bagir de asé supporter media ókkol asé de itarar gín accept gorér duniyaye. Yián de asé ekkená gorí baiththá gorí fúnilo sai. Aziya 80 baror UN or mazé IIMM e report diyé de ére, aziyar report eriya. Kulasa Makamma report diyé de ére, ki leikké? Mog bagiyó Ruáingga koumoré zulúm gorér, Bormar militeriyó Ruáingga koumoré zulúm goijjé. Endilla Mog bagiyó, iín onoráre bicí baiththá gorí hoiddé. Endilla Mog bagiyó Ruáingga koumoré de asé, pablik ókkoloré de asé, estemal gorér. Loi loiyóre Mog bagit gólaiyóre mara hábar, endilla militeri hókumotiyo Ruáingga koumoré de asé estemal gorí loráir mazé mari hábaiyé. Endilla dhoilla bodhoilla zulúm ókkoló pablik ókkoloré gorér Mog bagi ódde milteriye. Há, ekkán lasor mazé hotá hoiyé, eddúr hoiyé diya. Kintu hóde Arkanor hotá ekka lamba ói zargói, abar fissá za foredde. Arkanor de asé, aksoriyot de asé ki, toón ókkol Mog bagiye kobza goijjé, kintu militeri hókumote de asé, íinoré becá becí bombari goríyoré loibolla kucíc gorér. Faní, mani, fanír giyattú, doriyar laine, háwair laine, zominor laine, becí mani bombari ókkol, larái ókkol gorér, zaga íinoré kobza goríbolla. Zulúm otticari hádde hone pablik ókkole. Kintu ekkán hotá yián leikké, onorá dhor lagailé de, ére bútottu ekkán hotá leikké de, IIMM ki, hóde kintu ebaror mazé, ebaror larái ibár mazé, hóde Ruáingga ókkolor hátiyar dóijja parti ókkol de asé, fawang goijjá asé, ére bútore góilla asé, en hoiyóre eddúr leikké diya sirif. Honó nam no leké, honó partir nam no leké, eddúr leikké diya. En gorí dómki diyóre, gom no lagilé wa. Koumor hoillaré de, ARSAr hoillaré faní goríbolla kucíc no goijjó. Hár zagattú hár torika loiyóre ham gorér koumolla. Toi buzí faijjó to onorá. Toi ebar de asé ASEANor boithókore Bormare de asé bicí hékarot goijjé, híngsaye goijjé, cúndor gorí no dhakéyo, étolla bóli Bormar de asé uggúa zimmadar dó nuaiyé. Kiyólla Malaysiaye de asé fañssán Bormare corot diyé de, íin no maner de étolla bóli Bormar loiyóre honó de asé hotá uddú no hoibó hoiyó. Toi yíanolla eddúror mazé yían roiyé niya. Bad baki kúcir hóbor óilde, ziíne niki Mog bagir pawaroré de asé boyan ókkol goijjíla, tarif ókkol goijjíla. Nizor de asé maincé hoó de, añára Ruáingga hotár mazé nizor zamai tarif no gorí, farilla zamai ókkolor, maincór zamai ókkolor tarif goré hoó de. Añáráttu Ruáinggar kessú endilla ahol ola de asé, fóuj zalai de manúic ókkol asé. Mog bagir becá becí tarif goittá de manúic ókkol, aziyar kúcir hóbor. Baiththá baiththá gorí hoóidde onoráre, hotá bicí lamba ói giyé, kilifó diya na. Toi yar der mac tokoribon óiye, zibá Mog bagir dhoóñ bazi aiccíl, Mog bagittú baf houwá tinnúa. Ín buzá foribó cúndor gorí. Uggúa óiye de Bormar hókumot, ibá óiye de zoura baf. Íte baf de yían sinno no de. Dusára nomboror mazé asóli duwá baf asé. Uggúa MNDAA, Myanmar National Democratic Alliance Army. Ibá óilde Mog bagir dhoóñbazi, e dhoóñbazi eriya. Dui nombor baf óiye de TNLA, zibá niki Taungor National Liberation Army zibá niki asé ibá. Ín onoráre siní faron, buzíbolla baiththá gorí hoiddúa. Toi yar tokoriban der mac age habose holome thénge áte thip di félaiyé. Bormar militeri hókumotor mac sói nofarí, militerir mac sói nofarí, pablik moroddin sói nofarí, hábbic di félaiyé Mog bagir dhoóñ bazi der mac age. Ar larái nogoríbou bóli hoi, hátiyar nofúçaibou bóli hoi, áte thénge thip di, sáin di, selenthar ói giyé goi. Militeri hókumotor hañsé eri añára Rohingya hotár mazé. Bad baki onorá zano, Bormar mazé zibá niki militeri hókumotor loiyóre de asé operecon cúru goijjíl, zeto dóilla bagi ókkol asé, ítara opereconor nam diyé de 1027 bóli hoiyóre opereconor nam dil. Éttor mazé onorá buzíbolla baiththá gorí mesal lowa foredde. Éttor mazé de asé MNDAA, endilla TNLA, endilla de asé, ítara tiní zone ki mainníl? Brotherhood de asé hoiyóre, báiyaindór dhuwá bóli hoiyóre de asé uggúa parti banail ítara tiní zon miliyóre. Ek báiye no maille ek báiye sai no táikke, motamuti endilla ar yián. Toi Mog bagi hoó de íbaré tuniyai lille hone, Mog bagi hoó de íbaré de asé aziya bolola banaille hone, MNDAA ódde TNLA. Ín buzíbolla abar fissá zago gorí duwa. Toi étolla hoitó saidde abar baiththá gorí félai. MNDAA hoó de íbaye yar age de asé militeri, der mac age militeri loi sáin goríyore de asé habose holome thip di ar larái nogoríbou bóli hoiyóre, ekkuare de asé zibá niki Brotherhood de asé, zibá niki ítara dhuwár de asé báiyor parti bóli hoi banail, íbattu de asé ekkuare nili giyé goi. Ebar TNLA de e baki asé. Aziya de asé zibá niki TNLA, zibá niki Taung National Liberation Army zibá niki asé, íbaye de asé militerir mac sói nofarí, fiça sói nofarí, pablik moroddin sói nofarí, aziya íbaye de asé Mog bagir cóñço bazi eriya. Habose holome thip di sáin di, NCA mazé sáin gorí, ar nogoríbou bóli hoi, hátiyar nofúçaibou bóli hoi, tin zonne de asé parti banail de íbattu nili giyé goi. Ya baki honnúa asé, Mog bagi agura húñda dholu mare de, e ó baki asé. Ya e hoikká zaibou, aziya de asé, e de asé, Arkanor mazé mein saman anan de zibá niki biris asé, íbaré militeri hókumote de asé mariyóre fúçai diyé. Mog bagir de asé cíñor dhor dhorar. Endilla Erauddin mazé, endilla zaga bozagar mazé ziín niki Mog bagir adda ókkol asé, Tongó asé, Eng asé, endilla de asé, Mimbiya asé, zaga bozagar mazé Mog bagir addar mazé fottí din iya jet pelin loiyóre bumbari gorér. Endilla Kacimbiyanor mazé beca beci bumbari gorér, KIA asé de zagar mazé. Endilla Mog bagi asé de zagar mazé yó, Cámbiyanor mazé yó beca beci bumbari gorér. Zaga bozagar mazé ín beci hótara bumbari goríyore militeri hókumote Bormar zeto dóilla bagi parti de asé, cóor ókkol kobza goijjé de asé, zaga ínore onorá Telegramot goríle dekí faribá. Aksoriyot kobza goríyore ehón militeri de asé uldha loi féler. Mein hotá óiye de yá, Mog bagir de asé dhoóñ bazi, cóñço bazi, dunúwattu giyé goi, ítar fartittú nili giyé goi. Ere faillíl de, ere dud hábail de. Mani, ziín hoó foré eriya motamuti, ítara dunúwattu yá nili giyé goi, ítara militeri ikká ói giyé goi, yá Mog bagi hoçé zaibou de. Yá to midiyar mazé sual tuler. Mog bagi Arkan loibou buli hoi, Mog koumore de asé rastar bikari bana felaiyé, foir faga, foir bana felaiyé. Mog koum de asé aksoriyot fúrai felaiyé, militeri hókumotor átat asé maraiyóre Arkan banaibou buli hoi. Yá Mog bagiye ki goríbou de, ki militeri hókumot loi de asé NCA mazé sáin goríbou, náki Arkan banaibou? Mog bagiye fáñsi giyé goi. Endilla Arkanor Mondu Busidongor hálot onorá dekór, Ruáingga zubanor mazé fúnor, hálot hoddúrottu hoddúr ói aiccé dé. Kessú de asé áñcor mazé, endilla urar mazé, endilla rasta boiçá de asé, foida óilde kessú fuain ókkol baár decór mazé foriyar sára loi magi kúziyóre de asé, thiañ foicá loiyóre de asé, baár decót zaiyóre kessú lekáfora goijjíl dé, endilla maincór fuainde ki hoil? Hóde uggúa duwá jiníc loiyóre de asé, Arkanor mazé ARSA hóde íbaye ki goijjé, keén goijjé hoiyóre de asé, dhoilla bodhoilla bonnai ókkol goijjíl. Aziya yiántu 2-3 dinot de Arkan Rohingya Salvation Armyr hálot, Ruáingga zuban loiyóre fúinno yó, nizor Ruáingga zuban, Ruáingga sók loiyóre nizor sóke deikkó yó. Hoddúrottu Allaye hoddúror mazé ainné dé. pawar hoddúrottu hoddúror mazé ainné dé. Bormár mazé zeto dóilla midiya ókkol asé, beggúne de asé ehón boói boóiyoré úde dhiskacon gorédde. Hóde matár héttuá. Iín to hóde añárár Bormár mazé bicí hom zagar mazé asé, hókumotor zimmadar ókkolóttu asé. Endilla ziníc iín hontí aiccé? Endilla zibá néki hañdor mazé fatáijja gorí loiyé. Ziníc ibá to añára Bormár eto dóilla militeri así, Mog bagi así, añára to aijjó gom gorí sokót dé no dekí. Iín hoçé faiyé? Endilla itarár fous ókkol edún iín hontí boinné, hontí aiccé, itarár pawar endilla ká óigiyé goi. Longi findí laçí loiyóre de asé mukabalar mazé tíaille hodún koum. Añára de asé eéñte mora síra hátiyar loi duñrai duñrai maittam de uggúa koum. Dóñk lagaile dáito de uggúa koum. Aziya itarár pawar engorí hontí óiye? Ó musolmanor namot tákiyóre de asé kafer ókkolor hotá hoódde Ruáingga ókkol. Allar uore yekin tuáñrattú asé né, iman asé né, yián báfi só age. Ítara Allaré de asé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáye de asé, siríf Allaré dóri táikke de yíanolla bóli. Noóite aziya buzíbolla abar fissá za forer. Mog bagi hoóde ibáre MNDA de TNLA hoilla modot goijjé, endilla militeri hókumote hoilla modot goijjé. Bawojudiyo eddúr pawaror mazé ai faijjé dé. Kintu Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre zeto dóilla hókumot asé, endilla Ruáingga koumor mazé zeto dóilla fathi asé, endilla zeto dóilla elómdar asé, tuáñra no goró de ekkán faáte ducmoni honó baki accíl né? Longi odde dol óiyoré tíaille ottór mazé, laçí loi tíaille ottór mazé, éloti e foijjonto no goró de honókkan ducmoni baki accíl né? Modot goróinna to nái de nái. Kintu aziya Allaré dóri táikke de yíanolla bóli Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibá hoddúrottu, Allaye hoddúrot ainné yían sogó deikkó né? Iman asé né tuáñrattú? Ítarattú iman asé de tálla bóli, Allaré dóri táikke de tálla bóli, aziya ítararé Allaye eddúr kamiyabir mazé, eddúr pawarful ola banai, Arkanor zobinot tíai duniyaré odde Ruáingga koumoré daháiye de. Daháibolla Allaye mouka yían ítararé diyé de, tuáñraré no de. Hár dua goijjó mor bái, yían kilifó bicí óizar, lamba óizar goi né, onoráttu fúnite de asé bicí osubida, perecani óibo. Toi goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.